Iya, balik lagi di channel Dawogan, Dawogan Band Channel. Sini saya kembali mau ngupas cara bermain alat musik Betawi, alat musik tradisional Jakarta. Di sini barengan Bang Maman. Kita coba belajar, Bang Maman ya. Coba belajar alat musik. Gimana emang kalau alat musik itu? Di musik itu kita terus belajar, jadi nggak ada yang pintar, nggak ada yang bodoh. Yang penting masih mau belajar gitu. Maka di sini Bang Maman lebih tahu, sedikit lebih tahu lah. Nah, kita belajar cara bermain tekyan. Mudah-mudahan dia juga nih mumpung lagi mau ngasih ilmunya gitu ya. Mungkin kalau ilmu Bang Maman ya, kita punya ilmu ada yang lebih tinggi lagi ilmunya. Ada lah. Begitu ya. Cuma di sini kita tahu sedikit, makanya kita coba ngajarin kawan-kawan semua. Kita belajar sama-sama. Siap, Bang Maman? Oke, siap. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat kenalan kepada saya Bang Maman. Ya, saya ingin memberikan contoh dan memberikan pelajaran untuk saudara-saudara maupun adik-adik kita yang ingin belajar main musik gesek tekyan. Nah, saya akan memberikan contoh ya, dari sedikit dasar suaranya, bunyinya, tangannya ya. Jadi ya sekarang Bang Maman kasih tahu nih cara bunyiinnya, cara gesek Dari dasar berarti dari Bang Maman ya? dasar nih. Jadi kalau gesek ini biar bunyinya biar nyaring begini nih suaranya. Nah, nanti tarik ke depan, tangannya tarik ke depan ya. Nah, kalau belakang nih ditarik lagi ke belakang. Nah, ya begitu caranya tuh. Ya. Jadi nyaring. Jadi kalau di ngambangin ininya di ngambangin, sambil ditekan dikit. Nah, terus pelajarannya udah bunyi suara, baru kita mainin tangannya. Ya, cara tangan. Nah, tangan ini posisi tangan harusnya begini. Jadi ini tangan begini, masuk kemari tuh. Jadi ini fungsinya untuk mengganjal atau menjaga ya, menjaga ini supaya jangan apa terbalik, rubuh. Nah, ini tangan jadi dia bisa berfungsi gampang tuh. Tangannya bisa begini. Ini begini tuh. Jadi ini walaupun begini ini ada nadanya nih. Nadanya ini apa ya. Jadi kalau Bang Maman tuh ngajarin anak-anak biasanya, nah kalau ini pakai tali satu nih, ini bunyi tali satu re, re ya. Nah, tali duanya apa? Sol. Ya, sol. Jadi kalau ini dilepas re, di belakang sol. Kalau tangan ini telunjuk, ini kita pencet satu, yang depan suaranya mi. Mi. Nah, jadi persamaannya dah, yang belakang ini la. La, yang belakang la, depan mi. Ini la. Nah, kalau yang tengah ini pa, ini si, ya. Jadi pa sama si ini tangan ini nih, pa sama si. Nah kalau ini yang manis, ini sol sama do. Sol sama do. Nah, kalau kelingking fungsinya untuk la, la kecil. La kecil ya. Nah, jadi kalau ini la gedenya di sini tangan ini. Jadi kalau tangan telunjuk la gede. Di belakang, tali-tali belakang nih. Nah, yang ini tali dua, tarik gede. Nah, kan suara sama tuh, kecil, la kecil. Nah, gitu ya. Iya. Ngerti kan? Nah, jadi ini kan nadanya standar nih. Kalau tekyan ini biasa dulu kan nadanya C, sekarang pakai D. Nah, ini nada D. Kalau nada D, nah tangannya ini. Ya, ini D nih, belakang. D, do, do, re, mi, fa, sol, la. Nah, ya. Jadi kalau do-nya ngambil ke kecil, bisa. Kalau belakang, kalau udah ngambil telanjur ke bawah, kecil langsung ke kecil. Cuman caranya tangan digeser nih. Nah, tangan kelingking Makin nih. tinggi nadanya ya. Nah, nadanya tinggi umpamanya do re mi fa sol la. Nah, ya. Nah, jadi ini do ini sama sini. Nah, ini do ini. Jadi ini. Nah, itu. Nah, do re kalau ngambil do. Nah, tadi kan do tuh. Kalau do itu berarti mainnya di D. Ya, mainnya di D itu nih D. Umpamanya kalau dari D tuh semua lagu kincir-kincir, jali-jali, semua kebanyakan dari D. Kalau lenggang kangkung, kalau lagu Betawi kebanyakan emang nadanya di D. D ya. D. Jadi kalau main yang lain-lain tuh berarti main A, main G juga bisa. Cuman yang seringan dia mainnya di itu di D. Umpamanya di D nih. Lagu jali-jali gini. Do ya. Nah, berarti ini do, do, mi, sol, la, baru nyanyi. Sol, la, sol, mi, re, sol, mi, do, la. Nah, begitu nyanyinya tuh. Ini dia si jali-jali, ya. Nah, inilah berarti jatuhnya di la B berarti. Kalau la B ya? B berarti. Jadi kalau di banyak nada-nada ini mah ya, umpamanya mau main di A bisa, ya mau main di G bisa gitu. Jadi walaupun talinya dua, nah itu bisa kita main di nada apa bisa. Tapi yang paling sulit mainnya di F doang, nada F. F sulit bisa. Ya? Nada sulit mainnya. Tapi kalau nada E, nada D, nada A, nada G masih bisa kejangkau. Sebab ini talinya dua, lain daripada musik-musik lain. Ya, umpam biola talinya 4, gampang ngambil-ngambilnya. Tapi kalau ini kita harus kelincahan tangan kita. Ya, kelincahan. Umpamanya nih lagu kincir-kincir juga bisa, enak di sini. Nih umpamanya mi, mi, sol, mi. Nih, jangan jeriji nih. Mi, mi, sol, mi, re, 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 pa, mi, re. Tuh. Pa, mi, re. Nah. Mi, mi, sol, mi, do, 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 re, do, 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 re, la, do, do, la, do, la, do, re, mi, la, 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 do, apa ini? Do. Nah, ya. Nah, sol, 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 pa, sol, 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 pa, la, sol, gitu. Ya. Jadi paling gampang sebenarnya kalau udah ngerti. Makanya kalau nanti belajar, ibu mau, kamu kalau mau belajar carilah, beli apa lagi kamu punya sendiri. Jadi cepet bisa belajarnya. Jadi tahu cara tangannya, ini apa, geseknya, terutama pokoknya gesek, ya. Yang bunyi biar suaranya danta. Nah, tangannya juga ini, tangan ini nih, ini megang ini nih, harus begini nih. Tuh. Jadi kalau ke depan ini lepas, kalau belakang ini bantu pakai ini nih. Nah, bantu dikit ya. Lepas, bantu pakai ini. Nah, ya. Ya. Nah, tuh kan enak nih kalau yang nanti kalau udah punya kita tinggal belajarin tanggal-tanggal kita aja. Nah. Tuh, ya, udah ngerti ya, mungkin sampai di sini dulu deh ya. Iya, oke. Nanti barangkali kalau seumpamanya ada minat mau belajar, hubungin aja ya. Bang Doer kayak Bang Maman bisa ya. Ya, gitu aja ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.